None. Wambwiye. Kugira kwanza twicare gato ndaguha amakuru. Roha ruvuye. Nabibwiye. Uruje kundaba. Kuraba nawe ubwanjye wowe sinaje kuraba wowe, ahubwo nari mvuye ku mushuga dadi wanje wiwe ndaguha amakuru. Icyo gishuga. Ndazi ko ukunda ibisuga. Asha nawe ndagukunda kweri, aho urabizi. Kajeje wanje. Cyane. Ntitonde none ndafise ico. Ugize ngo? Ndumva n'isoni yo kubivuga. None ko byanse. Ndazi ko ukunda ubusutwa, itonde. Nditonda. Itonde, niki yo ndabuze uri heno gutangura kubivuga, ifise inoti hamwe no mubonye woca umunwara, ndamukwereka ifoto. Nyereka. Oya, woca umunwara. Oya, reka kumbwira. Ndamukwereka, oya, sishobora, nawe nta ufise. Reka jico mfise hoho narakimaze. Amahera. Yo njafise birarusha nawe wawe. Ndamurya ayo mahera. Ubwo hoho. Ntabwo ndagikunda jewe hoho. Reka je ndakubwire, je kweli ndamukunda kandi sana, gusa je ikibazo mfise, gusa we nankunda. Harya uca wuca umwihoza. Jewe ndayamurya, nkayamurya kandi nkasubira. Gashare urazi ingene ngira nkunda jewe. Mwireye amatunda buri munsi, buri munsi. Ndakubwira. Ariyo dufise gahunda yo gusongesha. Ahamagara umushoferi wiwe akaza kunzana ngaha muhira. Urazi rero, je nkaba atuma ari inkoko yose. Azi yose, urumva ico twa yose n'umutwe uriko. Ntabwo je nagira ko ari ndende yose ashira ku isahani, uretse wowe wanje. Nagira ngo munyereke. Nuyo uyu ni uwiwawe wewe. Uyu ni uwiwanje, uyu ngaha uyu ni uwiwanje. Kuva ryari? Ubu ubonye ifoto utanguye guhabuka. Nje mbonye ifoto utangura guhabuka? Je nuvuga kandi uyonye dukundanye, jewe umva nohabuka gute? Habwa agakobwa ntigakomeye nawe. Ahubwo ni gakomeye. Dania, uratanguye. Ahubwo ni wakanga. Mon cher. Kandi turaheza. Turabiva. Kandi turabiva. Ahubwo reka ndagutera ikintu, baca umugani: abagabo badafuye abagore bafite amafaranga. Reka rero ndakubwire ko umugabo wanjye sinkeneye niba udashaka ko ubugenzi bwacu buherera hano. Aho rero Grace warankurikiranyije, ubona umuhungu dukundanye, uvuga ati ngo reka ndamugutwara. Si uko birisha nshuti yanjye. Aho rero kuri urya muhungu turamarana, si bya bindi, ubu turahetse. Ndakubwire rero, ndakubwire. Mpagurukira. Uri umugenzi, ndibaza twahuriye mu barabara, so reka ndakubwire, umuhungu dukundana sinkeneye, ahubwo wowe uri umugenzi wanjye, ndakubwire n'izina ryawe. Yitwa Jai. Yitwa ngo? Sinakubwiye ko wacu ushoboka, ndabikubwiye, aragukunda nanjye arankunda. Uramurya amahera nanjye nkamukunda, kandi aguha ico wowe ushaka nanjye icyo ushaka. Reka uwo muhungu tumurye. Urazi impamvu tuvuga kumurya hamwe n'iboka yambara. Mbwira, urazi ko bitoye. Kuko mpamvu ndakubwira. Mbwira. Ushaka tumwigishe isomo hamwe n'abandi bahungu. Bigireho. Sibyo shobora. Nuko nyene dore ko dupfa ubusa bwiki, dore ko dupfa ko nzi ubusa bwiki. Reka we genda muhira iwanyu wipowe, nanje genda muhira iwacu, hamaje iwawe umurye nanje ndamurye, tumumare twese mbere. Rega nivyo vya kweli. Ndo vyetu watoto wa mjini. Nacha tawafundisha wanaume. Apendaga na hadisi. Sio njo hivyo sio. Ah, ndio ariko cyane. Mugani. Hello. Wala kano. Hello. Hello.